mul on siiras hea meel olla siin , tänan selle kutse eest . kui oli juttu sellest , et on selline veebiseminar , minule see formaat küll väga meeldib . istusin hommikupoole kodus , diivani peal , suur ekraan ees , vaatad ja kuulad , kuidas räägitakse metsast . ja olla siin ümbritsetud ka metsaga tegelikkuses , me näeme siin ümberringi puid fantastika ja mis on ju veel ka positiivne sellega , et kui me räägime taastuvkütustest ja üldse sellest , et fossiile tarbiksime vähem . Need inimesed kõik , kes on telerite ees kusagil või , või , või ekraanide ees , vaatavad kodunt äh, neid esitlusi , siis mõelge , kui palju me ju hoiame kokku ka seda fossiilset kütust , me ei pidanud sõitma autodega siia vaid saame rahulikult teha seda kodus , et mulle see meeldib ja meeldib ka see , ütleme , noh , see koroona ja , ja tervisekriis , olgu , mis ta on , aga see andis meile need võimalused , mis meil täna on , mida , mida me võib-olla ennem ei oleks nii massiliselt intensiivselt kasutanud . aga lähme ettekande juurde , aeg jookseb , taastub kütused , teemad , millest ma teile räägin , no ei , ei saa üle ega ümber , kui , kui see põhiline teema on taastuvkütused ja ma tahan rääkida teile , millest ma kõige rohkem tean , see on transpordikütused ja , ja taastuvkütuste roll transpordikütustes . aga ennem seda me peame natukene vaatama otsa sellele , et kui tõsise probleemiga me tegelikkuses silmitsi oleme just transporti ja transpordikütuseid arvestades . seega ma teen väikese sissejuhatusena kaks esimest plokki , globaalne kliimakriis , Euroopa Liidu kliima- ja transpordipoliitika ja ning kõige lõpus , mis peaks saama suurema osa ajast ettekande jooksul , on siis biokütuste kohustus ja biometaani roll . nägite veel sellel slaidil , kui ma siit tagasi lähen , et kui me täna mitte midagi ei tee ja homme ka midagi ei tee , siis ma olen kindel , et ülehomme oleme jäänud hiljaks , seega me peame midagi kiirelt tegema . Lähme siit edasi , nüüd ma näitan ära , et kus me , kus nii-öelda teekonnal me täna oleme mõlemad graafikud räägivad sellest nii-öelda üks siis nafta tarbimisest . me liigume täiesti valel trajektooril , nafta nõudlus muudkui kasvab , kuigi peaks langema ehk et fossiilsetele ei , selleks , et kliima soojenemist ära hoida või ütleme , hoida ta siis ühe koma viie kraadi piires tööstusrevolutsioonieelse ajaga võrreldes . ja see teine graafik näitab seda , et mida aeg edasi , me muudkui eemaldume nendest enesele seatud eesmärkidest , et seda kliima soojenemist hoida kindlates raamides ja mida aeg edasi , seda kaugemale me lähme ja tegelikult üha suuremaid , järsemaid otsuseid me peame tegema , üha radikaalsemaid otsuseid . kui me oleksime hakanud vähem saastama kahe tuhandendal aastal , oleks kliimaeesmärkide täitmine olnud palju-palju lihtsam , ehk et sellepärast ma ütlen , et ülehomme võib-olla oleme jäänud hiljaks me peame täna tegutsema . transport on suurim kliimaprobleem . tänane olukord on selline . transport annab Euroopa Liidus kakskümmend üheksa protsenti kogu siis CO kahe emissioonist . maanteetranspordi osakaal on koguni üle seitsmekümne protsendi , Euroopa Liidus seitsekümmend kaks protsenti , aga ka globaalselt üle seitsmekümne protsendi ja ei ole nii , et see oleks ainult raskeveokite heide . kaks koma kolm korda suurem CO2 heide tuleb sõiduautodest ja me ei , me ei suuda seda uskuda . mõtleme , et raskeveokid on need , mis seda kliimat siin transpordisektoris siis nii-öelda soojemaks kütavad . ei ole , see on põhiline probleem on sõiduautod transport on ainus sektor , miks ma ütlen , et , et transport on suurim kliimaprobleem , sest see on ainus sektor , kus CO2 eide on kasvanud üheksakümnendaga võrreldes nii Euroopa Liidus kui ka globaalselt ja päris suurelt globaalselt jah , globaalselt energeetikasektor on kasvanud rohkem , seitsekümmend neli või seitsekümmend viis protsenti , aga mis on vahe ? kahe , kahe tuhande kolmeteistkümnendast aastast on see heide hakanud alla tulema , aga transpordisektor paneb edasi ülespoole . ja sõiduautode arv meil suureneb , seda on öelnud Rahvusvaheline Energiaagentuur ja kui nüüd mõelda , et transport annab suure osa , kakskümmend üheksa protsenti Euroopa Liidus CO2 emissioonist ja kui nüüd sõiduautode arv veel kahekordistub aastaks kaks tuhat nelikümmend , no siis seda CO2 heidet tuleb sealt veel rohkem , me peame midagi tegema . Euroopa Liidu kütuste tarbimine kasvas kiiremas tempos nüüd viimased praktiliselt kakskümmend aastat ja kõik need ponnistused , mis me oleme teinud globaalselt , ka Euroopa Liidus elektriautode osas , siis suured , nii-öelda suured siis suvid , see on siis nii-öelda maasturid , on söönud ära kogu senise elektriautode kasutuselevõtust saadud CO kahe efekti . ja , ja kõige mõtlemapanevam , miks ma , miks ma seda , miks ma ütlen , et transport on suurim kliimaprobleem , et vaadake seda ülemist graafikut , see sinine osa , see on nüüd maanteetranspordi osa ja me näeme , kui võimsalt on see üheksakümnendaga võrreldes kasvanud tänaseks . see küll siin on kaks tuhat kümme aasta aastagraafik , aga kui me vaatame ka alumist , mis on siis Euroopa Liidu nii-öelda Euroopa Energia agentuuri andmed , me näeme seda kollast ülemist joont . transpordisektori heitmed muudkui suurenevad , igal pool mujal oleme saavutanud siis ikkagi langustende nii-öelda langustrendi edasi , meil tegelikult transpordi saastekriis oli juba tuhat kaheksasada üheksakümmend neli . hobused vedasid inimesi kaupu nii , nii, nii , nii-öelda suurlinnadesse . suur kriis oli sellega seonduvalt Londoni ja New Yorgi tänavatel . hobusesõnnik , uriin , porikärbsed levitasid haiguseid . Londonis oli viiskümmend tuhat hobust , New Yorkis sada tuhat hobust ja siin on ka toodud välja , et , et , et ühes päevas üks koma kolmteist miljonit kilogrammi sõnnikut , viiskümmend seitse tuhat liitrit uriini . see oli suur väljakutse ja , ja , ja , ja , ja tehti isegi rahvusvahelisi konverentse , ei osatud leida sellele probleemile lahendust . probleemi lahenduse tõid sisepõlemismootorid , tuhat üheksasada kaksteist oli New Yorgis juba autosid rohkem kui hobuseid . aga me oleme endiselt silmitsi sellega , et transport on globaalselt suurim kliimaprobleem . täna otsime uut lahendust , kas oleme selle leidnud ? vesinik , elekter , võib-olla mõni muu uus , uuem tehnoloogia , millest me täna veel ei tea . ühesõnaga meil on , me oleme täna silmitsi tõsise probleemiga hästi paistab see silma ka globaalsed CO2 heitmegraafikult alates tuhat üheksasada kuni siis siin viimane nii-öelda nokk alla sellel graafikul tähistab siis koroonakriisi mõju , tarbime vähem fossiilseid kütuseid , vedelkütused , nafta , eks ole , maagaas , kivisüsi ja see langus , noh , sellist langust , mida me nüüd nägime , viis protsenti teises kvartalis , sellist langust ei ole olnud . me ei ole näinud seda . inimkonnal on suur mõju , oleme kodus , tarbime vähem , paiskame vähem CO2 atmosfääri ja , ja saja aastaga on siis CO2 heide olnud kuus koma seitse korda . olime viie gigatonni juures CO2 heitmega , täna siis kolmekümne gigatonni juures . eeskujulik on olnud Euroopa Liit , kus CO2 heitmed on vähenenud kakskümmend neli protsenti . täna kehtiv Euroopa Liidu eesmärk on , et aastaks kaks tuhat kolmkümmend CO2 heide väheneks nelikümmend protsenti eelmise nädala reedel uudistesse jõudis siis Euroopa Komisjoni uus plaan et , et viiskümmend viis protsenti võiks olla see eesmärk aastaks kaks tuhat kolmkümmend . ehk et kliimanõuded selgelt karmistuvad . miks Alexela panustab puhtamasse keskkonda ? noh , me siin täna toodame biometaani , ehitame gaasitanklaid hommikul käis läbi ka see , et peame pumphüdroelektrijaama siin nii-öelda pumphüdroelektrijaam oleks üks osa ka elektri tootmise puhtamaks muutmisel ja siin on ka Alexela roll , oleme tõepoolest Paldiskisse pumphüdroelektrijaama ehitamas . kui Eesti elektritarbimine on aastas seitse , kaheksa koma seitse teravatt-tundi , siis see viiesaja megavatine pumphüdroelektrijaam , suudaks anda kakskümmend kolm protsenti sellest Eesti elektritarbimisest ehk et kaks teravatt-tundi kaheksa koma seitsmest teravatt-tunnist . siin on see põhjus , kliima soojeneb , me näeme siin all graafikut tööstusrevolutsiooni nii-öelda algusest alates tuhat kaheksasada viiskümmend kuhu me oleme jõudnud , need on kliimatriibud , iga aasta tähistab siis globaalset nii-öelda temperatuuri , keskmist õhutemperatuuri ja me oleme jõudnud punasesse alasse ehk et me täna kütame oma planeeti punaseks . ja kas me sellist planeeti tahame pärandada siis oma tulevastele põlvedele ? mina küll ei taha siin me näeme huvitavat slaidi . meil on Pariisi kliimalepe vastu võetud . aga oluline , mis on , on üks raport , mis avaldati alles hiljuti maikuu lõpus . G kakskümmend riigid on investeerinud aastas keskmiselt seitsekümmend seitse miljardit dollarit riigi raha fossiilsetesse projektidesse ja seda riigi raha on kolm korda enam , kui on riigid pannud , siis G kakskümmend riigid , roheenergiasse , kõige suurem , te näete siit ülemiselt graafikult , on Hiina . ma hüppan siit üle , sellest juba Liisaga rääkis , kus meie , kui suured osakaalud on siis bioenergial või , või taastuvatel kütustel nii soojamajanduses , elektri tootmises . mina keskendun transpordikütustele . transpordisektoris on siis pandud sõiduautode tootjatele väga karmid eesmärgid . sellel aastal üheksakümmend viis grammi kilomeetri kohta tohib olla keskmine CO2 eide , kakskümmend viis aastal peab see olema viisteist protsenti väiksem kolmekümnendal aastal kolmkümmend seitse pool protsenti väiksem , algne plaan oli aastas kaks tuhat seitseteist , kui räägiti kolmekümnest protsendist , aga täna , eelmise nädala reedel lekkinud info kohaselt , on uus plaan seda veel täiendavalt nii-öelda anda nii-öelda täiendav tõuge üle nii-öelda liikumisel ja sellele nii-öelda rohehüppe toimumisele ehk et uus plaan räägib viiekümnest protsendist CO2 heitmete vähendamisest sõiduautode osas ja üle see , see , see graafik siin kõrval , kui nüüd vaadata see kaks tuhat kolmkümmend uus tulp , see tähendab seda , et diislikütuse autod ei tohi võtta rohkem kütust kui üks koma kaheksa liitrit sajale ja bensiin kaks koma üks liitrit sajale kui reaalne see on , ma räägin , see keskmine näitaja , see tähendab seda , et võib ka müüa nii-öelda saastavaid autosid , aga iga saastava auto vastu tuleb müüa siis noh , rohkem elektriautosid , et see norm oleks täidetud . hüppan siit kiirelt üle , ka uued , see diiselgate , mis meil oli , ka uued diiselautod ei ole midagi nii puhtad , uued diiselautod , uued probleemid , kui võtta arvesse tahmafiltrid , mis ise puhastuvad sõidu ajal , siis tegelikkuses selle ise puhastumise ajal on nii-öelda siis norme nii , need peened , peened nii-öelda tahked osised , mida , mida atmosfääri heidetakse , mis summutist välja tulevad , see on tuhat korda suurem , kui on kehtiv norm . ja selliseid autosid on Euroopas vi- , nelikümmend viis miljonit . me oleme täna tegemas transformatsiooni bensiinist , diislist liikumas puhtamatele kütustele CNG , LNG suurtel biometaani segudel . raskeveokite osas ei ole meil ju täna muud alternatiivi kui LNG . CNG-ga pikki vahemaid ei sõida , aga LNG-ga me seda suudame . elektritransport raskeveokite osas pikad maad , seitse tonni akusid kaasas vedada ei ole väga mõistlik seega täna me näeme , et LNG on see lahendus , tulevikus kindlasti ka vesinik , sõiduautode osas elekter , võib-olla mõni muu tulevikutehnoloogia , millest me veel täna ei tea . Nüüd biokütuste juurde . biokütustega on selgelt tehtud vigu , suur entusiasm oli , lähme üle biokütustele , põllumees oli tark , tekkis nii-öelda toidulauaga konkurents , aga suurim probleem , mis on , on sellest graafikult näha , kus me näeme , mis täna ka läbi käis , et palmiõlist täna Euroopa Liit eemaldub , palmiõlist toodetud diisel või ütleme , see , see siis on keel, ke, keelustatud kahe tuhande kolmekümnendast aastast ja , ja see esimese generatsiooni nüüd biodiisel , mida me siin näeme , see punane joon tähistab siin fossiilse kütuse siis CO2 heidet ja kõik , mis on sellest punasest joones siis üle , me näeme , et palmiõli on lausa kolmsada protsenti , ta on kolm korda kahjulikum kui siis fossiilse diisli põletamine . etanooliga on oluliselt parem seis , see on siis selle graafiku keskmine osa ja , ja see , kuhu nüüd täna Euroopa Liidust üürime , on siis , on siis paremad või , või kuidas öelda advanced , täiustatud siis biokütused ja siin me näeme , et tõesti me saavutame efekti aga seitsekümmend protsenti täna biodiislist , mis Euroopa Liidus äh, nii-öelda müüakse , kasutatakse äh, , sellest siis kaheksakümmend äh, protsenti on suurema võ, võ, see , see seitsekümmend protsenti biodiislist on kaheksakümmend protsenti suurema CO2 heitmega kui fossiilne diisel . palmiõli , kolm korda saastavam äh, Euroopas äh, siis , siis kaks tuhat kaheksateist kasutati viiskümmend kolm protsenti . Euroopa Liitu imporditud palmiõlist biodiisli tootmiseks ja biodiisli tootmiseks see palmiõli maht alates kaks tuhat kaheksa aastast on kasvanud tänaseks viis korda . ja me näeme , kui , millise mõjuga on siis see palmiõli . võttes arvesse kõik kaudsed mõjud , vihmametsade hävitamised , no ei ole , ei , ei ole just rõõmustav kuidas Eestis biokohustust me täidame , millised võimalused meil on ? impordime etanooli , impordime biodiislit ja meie kasutame biometaani . pluss täna vedelkütuse seadus , uus redaktsioon selle aasta , ma nüüd ei mäleta , esimesest aprillist vist jõustus , võimaldab ka elektritranspordis kasutatud , nii-öelda maanteetranspordis kasutatavat elektrit , statistikat kasutada siis biokütuse kohustuse täitmiseks . väga kiidan seda mõtet , mida kaks tuhat kaheksateist Eestis ajati , puidu rafineerimine , kui me ju säästlikult , targalt puitu majandame ja , ja , ja , ja toodame sellest , nii nagu Soomes toodetakse HVO diislikütust , ilma , et me hakkame nüüd metsa hävitama ja raiuma , vaid kui me tõesti targalt seda toodame , nagu me täna kuulsime , on surnud puidu osakaal nii-öelda kasvanud ajas , siis miks me laseme sellel puidul metsas mädaneda , CO kaks nii-öelda süsinik sealt väljub ja , ja , ja läheb atmosfääri selle asemel , et me võiksime selle ära kasutada . biometaan see on väga hea osa ringmajandusest , me sellega lahendame kaks väga suurt keskkonnaprobleemi . esiteks , see on üks osa põllumajandusjäätmete probleemist ja selle lahendusest see , et kui lehmakene laseb koogi põllule ja metaan läheb atmosfääri , mis on palju kahjulikum kasvuhoonegaas , me võtame selle selle gaasi sealt välja toodame siis biometaani ja , ja surume kokku , tarbime transpordikütusena , lahendame seega teise probleemi , see on siis transpordisektori CO kahe heitmete probleemi ja põllumees saab vastu produkti , kus ei ole metaani sees , saab seda kasutada põldude väetamiseks . Eestis on hinnatud , et biometaani potentsiaal on neli tuhat gigavatt-tundi . noh , täna on turul sada kolmkümmend gigavatt-tundi , see neli tuhat on siis , on siis nii-öelda hinnatud Eesti Arengufondi poolt kaks tuhat viisteist aastal . no kui me teeme ära kasvõi neljandiku sellest , teeme ära tuhat gigavatt-tundi on ju väga hästi tehtud . meil on ka HG eesmärk transpordikütustes , et , et tarnida turule kütuseid , mille kasvuhoonegaaside emissioon oleks kuus protsenti väiksem . selleks on meil vaja üheksasada gigavatt-tundi , täna riigi , riigil on eesmärk saavutada kolmsada nelikümmend gigavatt-tundi , millest siis sada kolmkümmend gigavatt-tundi on täidetud ehk et tegelikult potentsiaali teha midagi head , seda on meil tohutult palju . Aleksela roheinno- , innovaator , meie suur eesmärk on , kui Euroopa räägib kliimaneutraalsusest aastaks kaks tuhat viiskümmend , siis Aleksela on võtnud endale väga palju ambitsioonikama eesmärgi kogu Aleksela grupi üleselt kõikide oma , oma tegevustega , mis meil on , on meie eesmärk saavutada kliimaneutraalsus kakskümmend aastat varem , kui Euroopa Liidus kokku , noh , lepitud või soovitud , panustame puhtamatesse transpordikütustesse , ehitame uusi gaasitanklaid . Te näete siin kolme lühendit CNG , mis on siis kokku surutud maagaas , LNG , mis on veeldatud maagaas , vahe on selles , et kui me maagaasi veeldame , siis ta iseeneslikult , siis tema ruum ala väheneb kuussada korda , kui me aga surume teda kokku , siis surume kokku teda kakssada korda , seega kakssada korda versus veeldatud maagaas kuussada korda ruumala väiksem , seega kolm korda on seal energiat nii-öelda rohkem ühes ühikus . ja , ja see pikamaa auto saab sõita kaugemale kolm korda kaugemale LNG-ga kui CNG-ga . loomulikult on ka meil portfellis LPG , millega samuti on need CO2 heitmete heide väiksem , seda on palju siin tuliselt diskuteeritud ja , ja , ja kui võtta täna Renault sõiduautod , mis on juba tehase seadus LPG seadmetega , võtta tehniline pass välja , me näeme kakskümmend , kakskümmend jah , kuskil kakskümmend protsenti on CO2 heitmed väiksemad versus bensiiniga . meie panustame biometaani tootmisesse , meil on täna valmis Ilmatsalu ja Vinni siis biometaani siis tootmisjaamad ja järgmisel aastal plaanime teha ka oisubiometaani jaama ja kõrval näete siis ka diisliga võrreldes . et kui sõita nüüd fossiilse CNG-ga ja fossiilse LNG-ga , siis kui palju on siis heitmed väiksemad ja suurim probleem , nagu ma ka ennem ütlesin , diislikütuse puhul on peened tahketosised BM , mis siis gaasilistel kütustel puudub täna , sellel aastal oleme käivitanud ka sellise huvitava programmi , kogukonna programmi , igale ühele oma puu . me oleme võtnud eesmärgiks istutada kokku üks koma kolmkümmend kolm puud , ehk et igale eestimaalasele oma puu . üks auto keskmiselt sõidab kakskümmend tuhat kilomeetrit , selle , selle ajaga aastas ta siis paiskab atmosfääri , kuskil seal sõltub kütusekulust kolm tuhat või neli tuhat kilogrammi CO kahte ja selle neutraliseerimiseks tuleks istutada igal aastal viis puud , üks keskmise suurusega puu suudab oma eluea jooksul nii-öelda võtta atmos- , võtta siis õhust kuussada kilogrammi süsiniku , ehk et süsinikku talletab endasse , fotosünteesi käigul hapnik vabaneb , igal aastal üks puu suudab siis toota kahe inimese nii-öelda hapnikuvajaduse aastas , fantastika ! Ja , ja täna meid selles töös aitab siis Erametsakeskus , kes on ka selle konverentsi korraldamise taga ja Põlvamaa metsaühistu ühinenud metsaomanikud , Vardi metsaühistu , Rakvere metsaühistu on siis need ühistud , kes reaalselt puude istutamisega tegelevad . mõelda või , vaid sõita Tartusse , ühined selle programmiga , sõidad Tartusse kakssada kilomeetrit ja meie istutame ühe puu . kui sõidad fossiilse kütusega kokkuvõte . meil on täna globaalne kliimakriis , transport on selle suurim probleem . Euroopa Liidu kliima ja transpordipoliitika selgelt karmistub üha enam ja enam . mina olen väga veendunud selles , et kliimaeesmärgid saadavadki saastavad kütused pensionile , sealhulgas ka diislikütus ja bensiin . aset on leidmas transformatsioon üleminek puhtamatele kütustele on selgelt toimumas . Alexela eesmärk on saada kliimaneutraalseks kakskümmend aastat varem kui Euroopa Liidu eesmärk . kui me täna midagi ei tee , on homme hilja ja ülehomme oleme selgelt hiljaks jäänud , aitäh . tänan väga selle tulevikku vaatava ettekande eest ja on ka laekunud paar küsimust naljaga pooleks on üks kuulaja küsinud , et kui teised puidurafineerimistehaste tee , siis äkki teeb Aleksela selle ära . hea mõte , peame me alati võtame headest mõtetest kinni , et meil on selline põhimõte , et kui me midagi näeme , et on mõistlik ja efektiivne , siis pigem vaatame enesele otsa ja mõtleme , et, et et miks me eile siis ära ei teinud seda selge , jääme siis uudiseid ootama . ja teine küsimus on seotud elektriautode laadimistaristuga , et millised on plaanid Alexelal selles vallas ja kas võiks oodata ka lahendusi korteriühistute juurde ? selgelt mina näen seda selliselt , kui võtta nüüd Norra on eeskujuks kogu maailmale , kus täna tanklaketid üle maailma käivad koos ja vaatavad , kuidas siis see transformatsioon seal aset leiab . üheksakümmend protsenti elektriautode laadimisest leiab aset kodus . see on väga huvitav küsimus , just strateegiline küsimus . me oleme palju seda mõtisklenud , et kui üheksakümmend protsenti laetakse kodus ja kümme protsenti ainult teede peal ja mõeldes , kui palju maksab elektriauto laadija ja amprid sinna juurde , siis täna me seal , me oleme sinna panustamas , me ausalt , me täna seal äri ei näe , aga autosid on ka vähe , tuhat viissada . olukord muutub selgelt kümne aastaga ja , ja täna me oleme ikkagi vaatamata sellele , et me seal täna äri ei näe , oleme me võtnud sihiks , et juba loodame , et lähiajal aasta jooksul tekib meil tanklatesse uusi laadijaid ja, ja , ja neid tuleb kindlasti juurde veel ja veel ja korteriühistud samamoodi me oleme siin valmis õla alla panema ja , ja seal seda asja kaasa tegema , sest kui üheksakümmend protsenti ikkagi kodus laetakse ja korteriühistu elanikud , nendel täna võimalus puudub ja kui sinna need võimalused tekivad , siis , siis me selgelt tahame sellest osa saada ja kui ikkagi bensu-diisli müügimahud kasvavad , ma usun , et seda selles mõttes jätkub seda äri selgelt aastani kaks tuhat viiskümmend , aga aga kui nüüd see transformatsioon toimub , üha enam müüakse uusi puhtamaid sõidukeid , elektriautosid , noh , siis ühel hetkel jõuab kätte see aeg , kus ikkagi võib-olla hakkavad ka siis bensiini-diislimahud , müügimahud tanklas langema , seega see on oluline meie jaoks sinna panustada . ma küsiksin ise ka ühe küsimuse täiendavalt , et mitmetes riikides on vastu võetud sellised otsused , et no, mingiks aastaks kaks tuhat kolmkümmend , kakskümmend viis , kolmkümmend viis lõpetatakse siis uute fossiilkütustele autode esmaregistreerimine või , või ühesõnaga tehakse lõpp siis uute fossiilsete fossiil fossiilsete kütuste sõitvate transpordivahenditega , et mida arvad nendest sammudest ja kas Eesti peaks midagi analoogset tegema ? ma arvan , et jah , need on nüüd on palju riike , kes on need eesmärgid seadnud või ütleme vast, , võtnud vastu otsused viimati selle selle aasta kevadel või oli veebruaris . Inglismaa läks isegi veel kaugemale , öeldes , et kaks tuhat , kui praegult on kehtiv seal selline otsus kaks tuhat nelikümmend , seda tahetakse tuua lähemale kaks tuhat kolmkümmend viis aasta peale ja kui võimalik , selline diskussioon on nüüd avatud , kui võimalik , siis isegi kaks tuhat , kaks tuhat kolmkümmend kaks oleks juba kriips ja , ja kõige huvitavam on see , et , et sealhulgas mitte ei vaid sinna hulka on arvatud ka hübriidid ja pistikhübriidid . pistikhübriidide osas kõige suurem probleem , mis on , on see , et inimesed alguses on väga entusiastlikud laevad , aga kui sa ikka iga aasta , iga päev kolmsada kuuskümmend viis korda nii-öelda päevas pead laadima , siis inimesed Norras on väga selgelt laisaks läinud mm . -hmm. alguses laetakse , aga lõpus enam mingi aja pärast enam ei viitsita mm -hmm. ja siis sellest tehnoloogiast ei ole ju kasu mm . -hmm. kas Eesti peaks midagi tegema ? ma pakun , et , et , et need , need samad eesmärgid , CO2 heitmete normid , mida Euroopa Liit on täna kehtestanud eelmise aasta aprillist , et kolmkümmend prot- , kolmkümmend seitse pool protsenti CO2 heide peab vähenema aastaks kaks tuhat kolmkümmend ja nüüd eelmise nädala reedeni otsus , et see peaks olema viiskümmend protsenti vähem . ma arvan , et need iseeneslikult tingivad selle , et autotööstus panustab rohkem elektriautodesse ja , ja need ja need sammud on täna tegelikult juba tehtud , kui varem Euroopa autotööstus investeeris väga tugevalt äh, Hiina turule elektriautode tootmisel , siis nüüd vastupidi , see on eelmine aasta oli esimene aasta , kus siis ületas ja mitmekordselt need investeeringud Euroopasse , kui see , mida on tehtud Hiinasse . et ma arvan , et äh, otseselt keelama vast ei pea . lihtsalt äh, need CO2 heitenormid ise tingivad selle , et minnaksegi üle elektriautodele mm . -hmm mul on siin tegelikult päris mitu jätkuküsimust , ühe ma küsin , küsin võib-olla veel , et enne kui me läheme järgmise ettekande juurde . nimelt seesama , mida just lõpus ütlesid , et kuidas Euroopa autotööstus investeerib sellesse valdkonda , et kuidas hindad siis koroonakriisi mõju näiteks nendele sammudele , ambitsioonidele , mis on seotud alternatiivkütuste kasutusele võtmisega Euroopa autod . siin tuleb appi nüüd Euroopa Komisjoni poolt juuli lõpus tutvustatud siis see green , green recovery mm , -hmm. see nii-öelda seitsesada viiskümmend miljardit eurot päästepakette . väga selgelt anti sõnum , et toetatakse neid projekte , neid majandusi , neid ettevõtteid , kes panustavad nii-öelda rohesse , et tagavad nii-öelda rohepöörde ja ei , ei toetata siis neid ettevõtteid , neid majandusi , mis siis põhinevad nii-öelda fossiilsetel kütustel . et ma arvan , et et see rohepööre on paratamatu ja koroonakriis andis väga hea tõuke sellele , et rohepööre toimuks varem . ka Rahvusvahelise Energia agentuuri peadirektor on öelnud , et kui muidu transpordikütuste tarbimise tipp oleks jõudnud kätte aastal kaks tuhat nelikümmend , siis koroonakriis tingis selle , et see tarbimise tipp jõuab kätte kümme aastat varem aastal mm -hmm. kor , aastal kaks tuhat kolmkümmend . seega koroon- , koroona andis meile selge tõuke rohepöördeks , kiiremaks rohepöördeks . selge , aga aitäh nende vastuste eest ja aitäh , et jääd ka hiljem meie paneel diskussiooniks siia , siis on võimalik kõikidel kuulajatel veel küsimusi küsida .